Polres Pematang Siantar mangoloi jala mamparsangapi haputusan di Kejaksaan Negeri Pematang Siantar na paluahon opat halak tenaga kesehatan baoa sian uhum. Hatorangan on dipasahat Kapolres Pematang Siantar Amang Boy Sutan Binangan Siregar di ari Kamis tanggal 25 na salpu. Didok Amang Kapolres, tohap ni kejaksaan do mamutushon boi manang na daong parkara ni na opat halak i dibuat tu parsidangan ia tung di ari na salpu sanga dibaen polisi na opat gabe tersangka ala disura mangose uhum ni agama dohot kode etik kedokteran. Kalau kami selaku Kapolres, ya, itu adalah hak dari kejaksaan dan itu sah. Tidak ada masalah dengan kami karena kita tetap sinergitas. Di ari Rabu tanggal 24 na salpu dipatorang kejaksaan do na so boi diboan parkara ni na opat i tu kejaksaan jala dipalua kejaksaan ma nasida sian uhum ala ndang margogo bukti laho manguhum halak i. Sian Pamatang Siantar, Tim Toba TV mambaritahon.